täna ma räägin teile jah oma unenäost. On aasta 2020 ja unenägu algab sellega, et ma sõidan varakevadises aprillikuises linnas autoga, sõidan mööda linna, linn on tühi, üksikud jalakäijad, üksikud autod, autosid liigub natuke rohkem, on teada, et vaatlejad autosid ei puutu, vähemalt esialgu. Ma sõidan mööda haiglast, haigla juures on valves sõdurid. Ma mõtlen endamisi, miks on sõdurid haigla juures? See on ju siviilasutus ja meil ei ole sõda ega sõjaseisukorda. Seal peaks olema tavalistes meditsiiniasutuse riietuses haigla personal. Kuid kiirabiautot valvavad sõdurid. Ma mõtlen endamisi, keda nad kardavad või mida nad kardavad. See auto seisab seal päevade kaupa, ei sõida kuskile. Kes tuleb haiglatest eemal hoida? Ja haigla on ju tegelikult peaaegu tühi. See on huvitav. Ja huvitav on ka see, et keskmisest rohkem inimesi ei tunne kedagi, kes oleks haige. Huvitav unenägu nagu. Meil on talv ja kevad, kus on olnud tavapärasest vähem külmetushaigusi, samas ajalehed kirjutavad, et kõik on haiged või kõik võivad kohe-kohe haigeks jääda ja lausa tuhandete kaupa. Selle kinnituseks on mõne tuntud ärimehe või näitleja haiguslugu, mis on loomulikult kollase ajakirjanduse esikaanelood, millest siis kõik räägivad. Inimesed räägivad sellest, mida sa neile ette söödad. Kuid sellest hoolimata on perearsti keskused suletud. Ma mõtlen, küll on huvitav unenägu. Ja sõdurid haiglate juures jälgivad iga mööduvat inimest ja autot väga pingsalt. Kuigi need on üksikuid. Valvel olek. Aga miks? Mis toimub? Ja tõesti, mitte keegi ei tunne kedagi, kes oleks haige või vajaks abi. Ja need, kes ehk abi vajaksid, neil on käsk arsti juurest eemal hoida. Kui sa oled haige, siis ära arsti tülita. Huvitav. Siis ma mõtlen unes endamisi, et see on mingi nali. Kõik ei ole ju korraga hulluks läinud. Äkki see on õppus. Aga miks kellelegi pole öeldud, et see on õppus? Me võiks ju sellest teada. Keegi ju teab sellest. Peaminister näiteks. Või nad ei tohi sellest rääkida, et see on nagu selline salatus. Mina ei tea. Igatahes minu unenäos on midagi valesti. See on nagu mingi teine Eesti, mingis teises reaalsuses, kus midagi ei klapi. Oma unenäos ma mäletan aastat 1991, kus oli oht, et midagi väga halba juhtub päriselt, kuid mitte kunagi ei olnud haiglate juures sõdureid, sest haiglate ja arstide ülesanne on olenemata riigikorrast või gripihooajast kõik vastu võtta
ja kõiki aidata. Eriolukorra, sõjaseisukorra või sõjakorral ei panda mitte kunagi haiglaid või arstikeskuseid kinni. Pigem vastupidi. Oma unenäos ma mõtlen, et huvitav, mida see tähendab. Mida see tähendab? Aastal 2020 on haiglate juures sõdurid. Ja ei ole vahet, kas nad on kaitseliitlased või kaitseväelased. Sõdur täidab käsku. Nad on sinna kästud. Nad jälgivad, nad on valvel. Aga miks nad on seal? Mina ei tea. Minu unenäos tundub mulle, et inimesed kahtlustavad midagi, kuid ei ütle. Et see on nagu tõsielusari, kus kõik käib käsikirja järgi. Ja inimesed teavad, et nad ei tohi kahtlustada. Peab kaasa mängima. Oleks nagu selline vaikiv kokkulepe, et kõik on statistid etenduses ja lepingus on punkt, et küsimusi ei esitata. Kuid mida või keda me kardame või kartma peame? Nähtamatu vaenlane. Kes või mis jõud see on? Minu unenäos. Ma ei tea. Teine osa unenäost oli selline. Võrreldes unenäo esimese osaga on aeg natuke edasi läinud. Võibolla aprilli keskpaik. Ma olen alati hea tervisega olnud. Tähendab, see pole ainult unenäos nii, see on kogu aeg nii olnud. Ma tegelen väiksest peale spordiga. Kuid minu unenäos tahavad teadlased spordi tegemise ära keelata. Ja eriti ohtlik pidi teadlaste meelest olema jooksmine. Ka jõusaalid on teadlaste meelest väga räpased kohad, kus on palju pisikuid, sest jõusaale külastavad isikud on eriti räpased ja pisikuid täis. Minu unenäos oli nii, et tegin oma tavapärast jooksuringi, kui äkitselt märkasin, mingi auto sõidab mulle vastu ja see oli politseiauto. Sõidab juba mööda, siis teeb kannapöörde, sõidab mulle risti tee peal ette ja autost astuvad välja maskeerunud politseinikud, kellel mõni hetk tagasi veel autos olid maskid kenasti kaelas rippumas. Aga nüüd, nagu võluväel, olid nad jälle nina ees. Jõudsin veel mõelda, et oi kui kiired poisid. Ja üks neist palus mul jooksmine lõpetada kohe. Ja siis ta esitles ennast. Mina jäin ootama, mis edasi saab. Vaikus. Siis hakkas politseinik uuesti rääkima. Aga nüüd juba ärritunult. Mina ennast teile tutvustasin. Tutvustage ennast! Ma ütlesin rahulikult, et palun vabandust, et ärge ärrituge. Kuid meil on kombeks nii, et see, kellel on relv,
see esitab nõudmised. Ja ma ei otsi tutvusi. Et kui te tahate, et ma ennast teile tutvustan, siis te peate seda mulle selgelt ütlema. Teie olete need, kes ütlevad, mida te tahate. Te olete võimu esindajad. Mina ju ei tea, mida te tahate. Ma ei ole selgelt nägija. Samal ajal oma unenäos siis ma mõtisklesin endamisi, et mis jama see nüüd on? Et kas ma jooksin liiga kiiresti või? Või mis see nüüd on? Mul on head firma jooksupüksid ja särk ja tossud. Igasse peal on jälkurid. Et selles ei tohiks küsimus olla, et ma ei ole nähtav. Ma olen väga nähtav. Mis nüüd on? Aga mis välja tuli? Kuidas asi edasi läks? See politseinik minu unenäos oli väga nutikas. No, nagu enamus politseinike on väga nutikad. No, nad peavad olema nutikad, sest töö on selline. Ja politseis töötavadki ainult väga nutikad inimesed, nagu me teame. Ja tema teadis, et kui ta küsib järjest kiiresti 4 täiesti jaburat ja ajuvaba küsimust, siis ma kindla peale ei oska talle kohe midagi asjalikku vastata ja ma olengi vahele jäänud. Sest et põhjuse leiab alati, näeks ole. Ja nii oligi. Ta küsis, noh, kas te jooksate? Teil on dressid seljas. Kas te hingeldate? Kas teil on tervisega probleeme? Ja ma tõepoolest ei osanudki kohe oma unenäos midagi vastata. Ainuke asi, mida ma oskasin öelda, et küsisin vastu, et kas see on keelatud? Saate aru? Ma arvasin, et ma vastasin ametniku esimesele küsimusele, kas te jooksate, millele ma enda meelest vastasin, kas see on keelatud? Kui politsei ütleks, et jah, jooksmine on keelatud, siis oleks ju asi selge, et ma rikkun seadust, kui selline seadus on olemas. Samas mõtlesin endamisi jälle, et aga tema võis ju võtta seda nii, et ma vastasin tema 4. Küsimusele. Mis oli, kas teil on tervisega probleeme? Ta ju võis vabalt võtta minu vastust. Kas see on keelatud, kui nõusolekut ehk tema tõlgendab minu vastust nii, et mul ongi tervisega probleeme. Ta küsis ju viimasena, kas teil on tervisega probleeme ja mina vastasin, et kas see on keelatud. Kuigi tegelikult ta esitas väga lühikeste vahedega 4 küsimust ja ma olin talle vastamisel alles esimese küsimuse juures. Ma jõudsin ametniku 4 küsimusele ainult ühe vastuse anda